Learning Chinese. Lesson topic, Kitchenware Basics. 盘子、 A plate. 碗、 A bowl. 杯子、 A cup. 马克杯、 A mug. 玻璃杯、 A glass. 茶碟、 A saucer. 叉子、 A fork. 勺子、 A spoon. 茶匙、 A teaspoon. 汤匙、 A tablespoon. 刀、 A knife. 黄油刀、 A butter knife. 筷子、 A pair of chopsticks. 餐巾、 A napkin. 餐垫、 A placemat. 桌布、 A tablecloth. 锅、 A pot. 平底锅、 A pan. 煎锅、 A frying pan. 长柄锅、 A saucepan. 盖子、 A lid. 烧水壶、 A kettle. 茶壶、 A teapot. 水罐、 A pitcher. 托盘、 A tray. 盛菜碗、 A serving bowl. 公用勺、 A serving spoon. 砧板、 A cutting board. 削皮器、 A peeler. 擦丝器、 A grater. 打蛋器、 A whisk. 锅铲、 A spatula. 汤勺、 A ladle. 食物架、 A pair of tongs. 量杯、 A measuring cup.
量勺。A measuring spoon. 沥水篮。A colander. 滤网。A strainer. 烤盘。A baking sheet. 烤米。A baking dish. 搅拌碗。A mixing bowl. 擀面杖。A rolling pin. 隔热手套。An oven mitt. 围裙。An apron. 厨房毛巾。A kitchen towel. 盐瓶。A salt shaker. 胡椒瓶。A pepper shaker. 罐子。A jar. 开罐器。A can opener. 开瓶器。A bottle opener. 烤米。围裙。盛菜碗。Want to remember these words forever? Go to FlashcardsLuna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.